Ay, oh. Ay, the project na toy? Oh, Brad, smile kayo. Tayo ay lalayas na. Oh, magpasalamat na kayo sa Davao, Brad. Daghang salamat. Daghang salamat, Davao. Sa lahat ng Apo Davao, daghang salamat. Sa lahat ng Davaoenyo na mababait na namit namin, daghang salamat. Daghang salamat, Brad John Alcantara. daghang salamat. Salamat, Brad John Alcantara. Oh. Yes. Oh, daghang salamat, Brad John Alcantara. Incoming RD. Huwag niyong sutilin. Daghang salamat, Brad John. May natutunan ako. Daghang salamat. Safe na lang, binayaran mo yung house kasi nagbayad mo na. Excess. You have made the ultimate sacrifice. Maraming salamat. Because of this. Oo naman. Yung RD natin Si Brad.